Бәртеге, қайырлы кеш, Атыва телеканалында жаңа жыл мейманы көрсе өтуі. Бұл көрсе өтуі өткен жылы, яғни 2021 жылды күтіп алу қарсаңында әдетке айланған телеканалымызда. Хамде эстрадамыз жұлдызлары бір қанша меймандар бізде мейманда болған еді. Демек 2022 жылды күтіп алу қарсаңындамыз осы жылғы көрсе өтуіміздің. Дәслепкі саны мейманы, Қарақалпақ эстрада жұлдызы Әзизбек Айтжанов. Hoş geldiniz ağa. Demek kameraya karab özüyünüzü. Ahlas metlerinizi, jahıllarınızı, dostlarınızı, selamlarınızı da bildirseniz bolada. Aulem bar. Assalamu alaikum. Atıva telekanalının turaqlı ahlas metleri, körermenleri. Sizlerdi körüp turganıma juda quanışlımın. Kirip ketirgan 2022 yıl hammege bir aumetli yıl bolsın. Amin. Sol. Басы. Рахмет. Демек, біз де сізді көріп тұрғанымыздан қуаныштымыз. Хош келіпсіз. Біздердің мәртебемізді жерде қалдырмай, алтыннан қымбатты уақытларыңызды ажыратып, мейманда болғаныңызға рахмет. Демек, Әзиз аға, кейпиетіңіз қандай? Кейпиет зор. Енді қазір бұл сұрауды берген себебі әмме халқымыз тұрғынларында бәрсенің жүзлерінде жаңа жыл кейпиетлері сәулеленбекте. Сізде жаңа жыл кейпияты кіріп келді ме сізге? Енді кіріп келе ме, қалай болып отыр? Негізі жаңа жыл кейпияты көшеге шыққан кезде уже қадымы безеледі, уже жаңалықтар құрылды. Жаңа жылдың настроениесін беретін затлар болғаннан кейін уже содан басталып уже менде пайда болады. Әлбетте. Содан кейін басталады. Енді көрсетуіміз тікелей жаңа жыл хақында болады. Сораулар, балалыққа саяхатлар болады. Хазір болса көрсетуіміздің ең басында айтылатын нәрсе, сізге ақ лист беріледі. Бұл листке сіз жаңа жыл дегенде көз алдыңызға не келеді, соны сәулелендіріп баруымыз керек. Әлбетте бізбен сәубетлесіп отырып көз алдыңызға не келетінін сызып баруыңыз керек. Біз сізге сұрауларменен жүзіне береміз. Мархамат. Демек, Сабира, сұраулар болса, бастасақ болады. Демек, жаңа жыл дегенде біздердің көз алдымызға елка келеді, һәм аяз ата келеді. Демек, сіз балалығыңызда аяз атаға сенгенсіз бе? Енді балалықта мен сенетін шығар. Қазір сенбеймін, бірақ. Әлбетте. Енді балалықта енді ал жастыратын еді ғой. Соның үстіндей сабалар әкеледі. Жаңа жылдың алдында ертең 31 декабрь күні көпшіліктің астында бір зат болады деп мен қасап кетеді, Санта Клаус келеді дейді ғой. Ұйқыламай күтіп жатыр. Ауа енді ол кішкентайдан енді әмме алдана береді ғой. Ауа біздерде де болды енді ол. Енді кішкентай уақытқа дедік, балалық уақытқа саяхат қылсақ, мәселен жаңа жыл өзі елімізде кең түрден байрамланады ғой, байрамдардың бірі. Әзір мәселен оны кішкентай балаларым, үлкенлерім бір жақсы кейпиятта күтіп алады. Мәселен біздер кішкентай кезімізде ең көп таярланады ғой едік, байрамға. Енді сізге сұрау, мектеп дәуірлерде ямаса балабақшаларда, детсадтарда болған шығарсыз, Әзір. Сол уақытлары бір тақмақ ядылаймыз. Бәріміз сол тақмақ ядылап аяз ата келсе тақмақ айтып сау қаламыз деген болады. Ядыңызда тақмақ бар ма мәселен? Енді тақмақ әмме білетін бір тақмақ бар менде. Айтайық соны. Аяз ата келіп тұр. Бізге сәлем беріп тұр. Сәлемімді қойып тұр. Шоколад жегім келіп тұр. Әлбетте. Хит не болғаны? Аяз ата келіп тұр, бізге сәлем беріп тұр, сәлеміңді қойып тұр, шоколад жегім келіп тұр деген кезде аяз ата шоколад беру керек. Енді содан кейін және бір тақмақ болады, иә, елка-елка тамаша. Қызығына қараса, ойыншықтар тағылған, неше санаса. Енді бұл тақмақты есімізге, ядымызға түсіргеніміздің себебі қазір енді Айзаға сіз эстрадамыздың белгілі жұлдыз қосықшыларынан бірісіз, өзіңіздің жақсы көретін қосығыңызға жаңағы айтқан тақмақты текстіне салып намасымен бірге айтуымыз керек. Суретті енді қойып тұрамыз. Ондай жерлер де бар ма? Көрсетуіміз сондай қызықлы демлерменен өтеді. Болды, келісті. Мен басадым, не? Сызып. Демек, Айз ағамыздан жаңа қосық премьерасы шығайын деп отырыпты. Қайсы қосыққа саламыз? Енді көпшілік білетін
Ауырмасын жүрек. Ауырмасын жүрек. Махамат ажайып қосок. Соғасыңызасын. Лирикалық қосок. Зор болатын шығар. Лирикаға. Маған қызық болып тұрды. Демек Аяз ата келіп тұр деп басланса керек. Кеттік. Енді қаз. Аяз ата келіп тұр. Ей! Бізге сәлемінді беріп тұр. Қандай еді? Сәлемінді. Аяз ата сәлемінді қойып тұр. Е, болды. Басынан кет. Зор қосықша қойып тұр. Аяз ата бізге келіп тұр. Бізге сәлемінді беріп тұр. Аяз ата сәлемінді қойып тұр. Бізлердің шоколад шегіміз келіп тұр. Жаңа жылыңызбенен, жаңа жылыңызбенен, жаңа жылыңызбенен, қара қалпақ қалқым. Жаңа жылыңызбенен, жаңа жылыңызбенен, жаңа жылыңызбенен, атыбаның көрерменлері. Әжайып қосық болды, демек АТВ телеканалында Азизбек Айтжамовтан жаңа жыл Аяз ата келіп тұр салсыға премьерасы болып өтеді. Клип тайын сүйірді. Осын тарқатамыз қыдайыз. Әлбетте. Демек, тамаша көйлер көрсетуімізді давам еттіреміз. Ажайып бір қосық тыңлап алдық. Демек, сұраулар болса, Сәбира біле берсек болады. Азиз аға, сіз үшін бір қызықлы уақиялар менен ядыңызда қалған жаңа жыл ядыңызда бар ма? Нешінші жылдары? Мәселен, жаңа жылды күтіп алу уақытларында бір қызықлы уақиялар менен естік. Қызығы бар ал. Жақсылап естеміз. 2018 жыл шығар. 2018 жылды күтетін кезде. Дүдүк-дүдүк-дүдүк. Енді ол кезде Алматы қаласында ма, Қазақстанда? Қазақстан республикасы, Алматы қаласы. Сол жақта қасында Жорам бар. Сол Жораммен бірге квартира тұрамыз. Енді оның кішкентай баласы бар. Үшеуіміз де енді. Жаңа жыл кіріп келмекті. Ауа, кіріп келеді. Соның алдында Рони дегеніміздің Жора бар ғой. Рони, шақ боз деген. Солар зауына кетеді. Біздің үйде күтіп ал, сен не қыласың ол жақта? Кел дейді. Яқ, мен үйде күтіп аламын. Қарын, шақ Жорамен бірге күтемен, мен сондай сондай деп. Бармай қаламын жаңа жаққа. Сөйтіп, қарын, енді Жораны күтеміз. Жора кемейді. Сағат қарасақ уже 11:30. Столды безіткеміз. Баласы бар. Ауа, баласы екеміз. Сөйтіп, Ронилар, о, кел, үлгересең дейді, бармайман деймін да. 12 болып қалды. Ауа, мәті зауға күтіп аламыз деп. Сөйтіп, қарасақ уже 12 шамаласы батыр. Қарасақ, Жорамыз жоқ. Сөйтіп, баласы екеміз күтіп алды. Жорасының баласымен бірге жоқ. Бірінші мәрте сондай болды өмірінде. Кейін өкінейіп жатырман ғой енді, неге бармадым деп. Достарымен күтіп алуым керек еді. Бірге күтіп алу керек еді. Енді сондай сүйт бұйырған екен. Бұйырған екен. Егер сіз кетіп қалғаныңызда ол балаң бір өзі жоқ қой. Шампанский деп бала кішкентай ғой, баласы баласы асы. Сондай оқиғаларым болып тұрды. Енді сөйтіп далаға шығып, одан кейін жаңағы 12-ден кейін ауа салют деген мүмкін емес енді Қазақстанда. Біздер салютіміз. Сөйтіп қарап қайттық сөйтіп. Кейпиятылар қандай болған, мәселен, сол уақытта? Зор болды. Өзіме видео түсірдім, өзім жоқ. Демек, кішкентай баламен күтіп алған, бірақ кейпиятылар зор болған. Сөйтіп кішкентай баламен күтіп алдым. Мәселен, кейпиятылар түспеген да, жалғыз болайық. Демек, жаңа жыл кейпияты бізді тәрк етпеген. Мәселен, Айза, осы жерде сізге сұрау берейін. Жаңа жылды күтіп алуды, мәселен, жаңа жыл байрамды, сіздің кейпиятыңызды не түсіру мүмкін? Мәселен, ондай уақытларан болады ғой? Әлмеде болады жа, мысалы бір затын келіспей алса. Ойлаған нәрсен келіспей алса. Енді
O kızı da indi. Ne kızı özüm hareket edemem bu ay. Şıkkı kötüge. Mümkün jas şağına aray oylap. Pardon, jaman jağını oylay versen bulmaydı o. Dürüst. Rastanam sonday olup karan şar. Büyürganı sol. Sonday olup duran şar, büyürganı sol şar. Jas tersi özüm buraman neyiz. Özünüzge özünüz motivasyon verip. Zor eken. Demek sorular devam ettirip Sabira. Siz balалыгыңызда мындай кара тыспак ойнап, мындай кардан кар баба соккансыз ба? Оо. Шанайда, ве? Ондай вакытта айдамаган энди казыр билмейм мен ал. Азыр жок ал. Бирок биздин вакытыбызда жаңа шана мен унап айтатын мен. Аа. Неде магазин бар Гуневада. Шана мен уже кар жоот, шана мен уна алып кайтып, сондай окуялар болотун эт. Кадымы Asay-masay degende bolat. Uzun, ya? Ola, onu kadimge neke mekteptin aldında bir zekeş bar et. Soqta muzlaydı. Ha, soyna ayıp kiredi. Şanalardın türleri bolat ne de, anday. Üş körmeyizli şanalar bar. Ola, bize bolat şanalar. Ne kazında onday zat çok. Hazırgı ballarga iyi. Oray. Ne qılıp? Biraq sol dövrler qızıq, ya? Sol dövrler qızıq nege deseniz, bala o kese internetten rawajlanbagan et. Qazir endi кишкентай болан көрсөңдө интернетте жатат. Кишкентай болорам телефондон YouTube'dan чыкпайт мисалга да. Энди о бир жагынан жакшы, бир жагынан жаман. Бир жагынан энди интернеттин жакшы тараптары бар, бир жагынан жаман тараптары энди жаңа баланын мыйы уланат. Керек эмес нерселер. Өмүрдө созуларды иштеуге аракет этет оларда. Албетте. Жаңа биздер энди шанайлап деп атсак Sonu yendi ki size normalde de o olacaksın. O olacaksın biz ya. Ama yendi o kadınca sabahtan kelesin, sabahtan gelenden gün uca. Bu sabahtan gelesin. Ama sabahtan ayarlıp olduk. Manje balamız. Ben kaldı azak gün. Süt var mı ayda? Yendi kızgı da o kızlar. Evet. Karbabanızda, özünüzün topunuzda, şarplarınızda kiderip, karbabanın mornuların geçirden silip. Geçirden silip o var. Kızlarla nelerini yaptı. Kakpaklar da kıstırıp, baklaşkın kakpaklar da oğulamız. Kıstırıp ne neyiz? Aslında şelikti giydirip, sürekli devam ettirik ağa. Hazır sizden yeselik, yeselik kaladı. Söbet kızıp kettip atıp da devam ettiremiz. Şimdi Ayza, jana jılda soğukalar almasamız ya. Jakıllarımız benen soğuka verip, soğuka alıp. Yadınızda kalatın soğukalar boğan ba ağa. Meselen, özünüzge jakatın nerse, özünüzge onaydığın nerse, özü jakın insanınızdan sonday soğuka alğan vaktiniz boğan mı? Енді, сауғаның бағасы болмайды дейді ғой, бірақ қадірлі. Ауа, қадірлі дей ма, ядда қалатын. Оқ деп ядда қалып қойған, сондай сауғалар болған ба? Енді, я осы жылы бола ма депсің? Яқ, ха, алғылары көп болатын еді. Қазір кейін болады. Азайып кетті. Бұның себебі неде? Неде? Қандай, үйдегілер кетін жандар сонда кетет сөзде андай жылланы қуанып қаласың енді үйдегілер ана басқаша да а жақын инсандардан барып сауған сондай заттар береді шығарып бірақ өзіңізден сауға берген шығарса я мен берген уақытларым болды ғой мен көп алатын едім дегізді сол көп берген қазір қазір тоқтап қалды соңғы уақытлар бірақ осы жыл Zor soğukalarga bay jıl bolsun. Siz jaŋa jıl waqtında üyleriñizdi bezep, yolkalardı bezep, sonday nelerge kızıqasız ba? Endi kızıqpaytın adam joq şar deymiz endi. Negizi baram şar. Kızıqpaytılarım endi. Özim negizi sonday bezeklerge üyge qaraganğa. Hazır üyiñizdi bezet bastadıñız ba? Bastadıq. Мен де қызық болған, сонда жа қызық байт дегенге ядыма түсіп кетті. Бір күні сол 12 болып кішкентай баламыз домда тұрдық. Үйдің ішімен шығып, салют атып атсақ, бір қоңсы апамыз, жас үлкен апамыз есігін ашып, "Әй, ұйықламаймыз ба сағат деген 12 болды ғой" деген уақытлар болған біз жерде. Енді бізетпейтін адамдар болатын шығар. Енді оңға жа айтып атқанда, сондай адамдар болған деп. Енді оларға қадымдай негізіне қарағанда Ол да бір күн. Ол һәр күнге өтіп атқан күніміз, бірақ енді біздерге адамдарда кейбіт басқаша болды. Біздерге енді таза жыл кіріп келеді. 2021 болса 2022 болады. Деген енді
Kuanış. Yaksa kipiyat benim. Ömürüzden ötüp baradır degen de. Jansımızdan ötüp baradır. Bir zaman kuanamız. Elbette. Jıldan jılga jetkize bergey. O, jetkizgenine şükür. Aziz ağa, 2021 yılda sizge neler yadınızda kaldı? Kanday wakiyalar yadınızda kaldı? Ömürünüzde, maselen, jumısınızda, estrada jönölüsünde, kanday... Özgürsler. Kuanışlı wakiyalar yadınızda kaldı? Wakiyalar köp boldu. Elbette, jaksı wakiyalar. Kudayga şükür. Allah'a şükür. Özün niyet etken birinci klipimi түсірдім. Ауырмасын со жаңа айтып берген қосылма, ауырмасын жүрекке клип түсіріп, енді монтаж жұмыстары сеніп отыр. Тез күнде, жақында осы АТВК телеканалынан кетеді, Құдай қаласа. Албетте, бәрсе Азиз ағамыздың бәрсе ықыласмендлеріне ажайып жаңалық. Тез күнде Айзбек Чамптан олмасын жүрек. Кішкене бір анонсын салдым Instagram тармағыма. Көпшілік жақсы қабылдап отыр. Себебі азмаз трагедия. Көзгеше жаңалықтар. Тіпті нелер бар. Қайғылы оқиғалар. Қайғылы оқиғалар. Енді анам басында салдым. Қосықта лирикалық қосық. Ауа. Авария болып. Мен де көргенмін. Көргенмін. Көрсеттім ғой, әді. Ақырына шегім көрген. Мен лайк та басқанмын. Мысалға, со жатат адамдар қызығып отыр да. Не болды? Деген сұраулар пайда болып отырған. Құдай қаласа, халқымызға ұнайды деген үміттемін. Құдай қаласа, ықыласмендлер күтіп қаламыз. Жүрегінен орын алатын клип болады, Құдай қаласа. Ауырмасын жүрек. Жүректерден орналатығын клип қосық болсын. Енді Айза 2022 жылға нелерді режелестіріп отырыс? Әзірден режелер болса керек әлбетте, я? Мәселе, концерт беру ойлары бар ма? Енді 2022-де өзім не қылдейді, адам режелестіреді ғой? Бірақ режелестірілген де болмайды да негізі. Бірақ өзім әрекет етемін сол. Алдыма план қоямын. Режимді қоямын. Сондай-сондай Құдай қаласа осы затлар істеймін. Соған әрекет етемін. Соған әрекет етемін деп. Енді концерт деп отырсыз. Бұйырса әрбір қосшының ол ниеті. Ниеті, арзуы осы жолдан концерт бергісі келеді. Құдай қаласа бұйырса біздер де беріп қаламыз. Құдай қаласа күтеміз әлбетте. Уақыт келгенде, енді уақыт келеді, уақыт көрсетеді. Бір халық сұрайды. Концерт бермеймеген деген күтіп отырмыз ғой деген. Енді сол кезде өзім қарекет етемін. Бұлай енді оған дейін қосыларды шығаруды тоқтатпаймын. Албетте. Клиптер шығаруды тоқтатпаймын. Бағанысы бәршесі сіздер үшін. Ауа, бәршесі сіздер үшін. Әрбір жылда осындай АТВ телеканалына келген кезде әрбір нені айтып кетемін ғой, бірақ әсіресе ұрланып келе жатыр да болды. Ой, шүкір Құдайға шүкір. Атырау телеканалында айтсаңыз, сіз табысылы болады. Табысылы болады. Қалып кетіп жатқан жоқ та. Құдайға шүкір. Сондай сондай. Біздер ғой куәсі болып, қызметте болайық концерттерде. Құдай қаласа. Қызметте жүріп, телеканалымызбен біргелікте, Құдай қаласа. Азиз аға, қысқа келгенде балалығыңызда бір мультфильм, кинолар көрген болсаңыз керек. Қайсы кино ямаса мультфильмдер ядыңызда қалған? Менің ең қалған қадымым кино бар ғой. Орысшасы «Один дома», қарапақшасы «Үйде жалғыз». Өзбекшесі «Үйде жалғыз». Жүді ағызып кино, сериялар менен. Ол кино нешен шылар шыққан? Жылын білмеймін, біраз бірақ 91 затта шыққан шығар, я? Елі 2000 бір зат па? Менің өзі көрген уақытым 2005-2006-да көрген болсам керек. 91 затларда шықты ол, негізі. Сол кино осы уақытқа шегем осы уақытқа дейін еш андай жаңа жылдың статусын жоғарыда ұстап әр жылы болады. Әр жылы. Сол кино еске түседі. Қайта-қайта көре береді. Жаңа жылды алдым. Біздер де көреміз. Сол мен де бір көремін, бір қызықты ол. Сол үшін сол кино қатты ядымда қалған. Мәселен, ол елде де көре береміз. Айза, маған қызық. Ол ал жасамасам 4 серия. Қайсы сериясы сізге ең ұнайтын сериясы? Маған
Hemen seriyasını ayıp, bırak ikinci seriyası azı. İkinci seriyası New York'a kete tuğun yeri, kalp koydum. Ben de yadımda, köp körgüm ben. Devam etmemiz, Joğar Kepet'e sürü tüzü devam etmekte. Aziz ağamızın köz altında jana jıl dekende niye keledi? Hazır bärimiz birgelikte tamaşalaymız. Endi Aziz ağa osu jerde sonday bir bizde ajayip rubrika var. Jana jıl şet ellerde, jana jıl kepiyatı şet ellerde degen. Sol rubrikanı birgelikte tamaşalaymız. Құрметті тамаша көрерлер, Атво телеканалында жаңа жыл мейманы көрсету дауым етпек пе? Бүгінгі көрсетуіміздің мейманы Қарақалпақ эстрада жұлдызы Әзизбек Айтжанов. Демек, сөйлесу дауым етпекте, біз болса сұрау беруді дауым еттіреміз. Әзиз аға, шоу-бизнесте кімді қарбаба, кімді қарғыз сипатында көре аласыз? Шоу-бизнесте ме? Дәсілеп, қарбаба, Аяз ата дегенде шоу-бизнесте кімді көз алдыңызға келтіресіз? Қарғыз айтайын. Дәсе қарғыз ба? Қарғыз. Марияна Шагиева қарғыз. Марияна өз келет неге? Қарғыз. Снегурочка. Қарғыз. Енді қарбабаға. Қарбабаға қаза айтамын. Деме, қарбаба кім? Бізге бойы ұзын. Осы кіші керек қой. Кім бар бойы ұзын? Шырағаға. Қаза айтамын. Келет. Мақсаған қойсақ не өте? Болады, болады. Кете береді. Мақсаға сізді қойды. Демек, ұстаз қойшы, Өзбекстан хам, Қарақалпақстан республикаларына қызмет көрсеткен артист Мақсат Өтемұратов ағамызды шоу-бизнесте біздердің қар бабамыз болды. Демек, экранларыңызда Әзиз ағамыздың көз алдына келтіреді ғой, қар баба хам, қар қыз. Сіздердің көзіңізше қалай келіп тұр? Зор. Мұш не орман? Зор шықты. Жүді. Дауым еттіреміз. Демек, бізге ажыратылған уақыт, өз жұмағына жетіп бармақта, Айзаға сүрет шамалап қалды ма? Сүрет шамалап. Егер сүретке бар болса, жаңа жыл хақында тілеклеріңізді тамаша көлерге, халқымызға білдірсеңіз болады. Сүрет шамалап қалды. Шамалап отырмаған қыз. Қызық жеріне келмекте. Сүрет сызып отырып, бұл қар болса керек. Негізі өксте қар жаумайды. Мен жаудырамаңыз оны. Менің көз алдымда қар жауады дейді. Қар жауады. Жақсы ниет қар жауады. Қар жаудырайын деп. Әрекет етіп отырғанбыз ғой бәріміз. Әрекет етіп отырған қазір. Біздерге даңсат болып тұрған жоқ қазір.
Усындай карларым бар, э? Ондан деп кирет. Колго сылап көргөндө, э? Шуна кар келди. Асына колду коюп жиберемиз. Эстерлик болуп калсын. Құрметті тамаша көйлер, Әзіз ағамыздың Әзібек Айтжамовтың жаңа жыл дегенде көз алдына келеді ғой. Суретін бір келте тамашалаймыз. Мархамат. Күтіп алаң. 2 3. Не бизелмеген елке болып қалды енді. 2022 жыл кіріп келмекте. Қарлар жауып жатыр. Қар жауып жатыр. Атыбы, елканың аршам шыршамыздың ең жоғарысында Атыбы телеканалы һәм Әзіз ағамыздан естелік қол қойылған һәм Әзізбек Айтжанов жазылған. Бізге естелік, әжайып сауға, жаңа жылға Әзізбек Айтжановтан бізге сауға. Рахмет. Рахмет. Үйге рамка салып, үйге алып қойды. Рахмет. Демек, Әзіз аға сәубет үшін рахмет. Және бір мәрте көрсетуімізде мейманда болғаныңызға рахметлер айтамыз. Һәм жаңа жыл тілектерін білдірсеңіз болады. Осы уақытты пайдаланып, халқымызға 2022 жыл бір жақсы жыл, әуметтілі жыл болуын тілеп қаламан. Әр бір инсанның, әр бір ойлаған арзу нетлері әмелге асуын ойлап қаламан. Тілеймен соларды, әр бір шаңарақта жақсы күлер, осындай қуаншылы, кейпиятлы күлер көп болсын. Жаңа жыл кейпияты тәрбиет бесін. Жаңа жыл кейпияты әр бір шаңарақта жоғарда тұрсын дейміз. Атыбы телеканалына әумет тілейміз. Сілерге де әумет. Рахмет. Жаңа жыл сілерге де мүбәрек болсын. Рахмет. Не қылдыңыз? Атыбы жамаятына әрдайым күш қуат тілейміз. Шаршамасын. Рахмет. Халқымыз әрдайым аман болсын. Жылдан жылға, таза жаңа жылға ерсе бергеміз. Амин. Рахмет. Әзізбек ағамыздан тілеклерді естіп алдық. Бізде және бір мәрте міндетдаршылығымызды білдіреміз. Һәм сізге де дөрекілік жұмыстарыңызға тасқын табыстар тілейміз. Әр жылы айтылатын тілек, бірақ шын көңілден айтамыз. 2021 жылға режелестіріп, сәл үлгере алмай қалған бәрсе жақсы-жақсы ниетлеріңізді 2022 жылда артығыменен орлануына тілектеспіз. Ықыласпен тілеріңізге әжайып жаңалықтарды жарата беруден шаршамаң. Концерт деп отырмыз. Әлбетте концертлерді беру сізге несіп өтсін. Жаңа шығарып отырған клип һәм қосықтарыңыз хит дәрежесіне жетуін бізде тілеп қаламыз. Рахмет. Шаңырағыңызға тыныштық тілейміз. Құрметті тамаша көйлер, бәрсеңізге жаңа жылдар менен шын жүректен құттықтаймыз. Жаңа жыл кепияты бәрсеңіздің жүзлеріңізде жыл дауамында ешқашан тәрк етпесін. Сіздерменен бірге болған Қарақалпақ эстрада жұлдызы Әзізбек Айтжанов, һәм басылаушыларыңыз Сәбира, һәм де мен Рахат болдық. Бәрсеге жаңа жыл мүбәрек болсын. Құрметті достар, жаңа жыл мейманы көрсетуін түсіруде жақыннан жәрдем берген Алла Назаров студиясына өз мінедаршылығымызды білдіреміз.